Tuni pen anonymous zong tam, mi lakah na pulak loh uh hangin ah Pasian in ah hong thei hi, na pulak khiat loh uh hangin ah hong thei Pasian in ah na banhawmte uh hong dim kik ngiat ta hen mate. Stock panin zong den a Masu cih danin ah i stock te zong ihmut kal in ah a khang hanhan thei hi mate. In ah tua ciangin ah Women Power hong pia sin limlim un, hong san limlim un. Nunglam a khat in ah teci hong pang in ah Women Power sum kong piak ciangin ka sum ngei kei ci in ah Mali ah naute khat in ah hong hopih ciang ka lung nakpi takin dam mate. Bang hiam cih leh lei hoih omna mun ah zong tua, tua khit teh Pasian in zong posak takpi hi cih pen ka lametna hi. Tuni in zong Christmas yati ah i Zogam lei ah le lei a ding khuavak bangin a tan theih nadingin ah nong piakkhiatnate uh Pasian in thupha hong pia hen. Bek tham lo in ah i Zo khankhual a ding zong mate, mi na ngai in ah sum hong kipiapia a lamdan dan mate, hi Zo khankhual a ding nungsa nini mahmah in zong Tulsa panin ah dollar 50 hong kipia hi mate. Amah zong min hong pulaksak se dah un ci mawk ahih ciangin ah hong pulaksak lo ding hi ung. Ahi hangin hong kipia takpi hi ci maw. Tua hong pulak phapha nuam ung ei. Tua danin ah mi lakah comment ah na at nop kei uh leh Messenger hong pai un la hong gen un maw. Hong pulaksak lo ding hi ung a, ahi hangin ah anonymous ci in ah na ciaptehsak ding hi ung. Tuni bang anonymous thum om ta in ah hong gen ziahziah vua uh, Zomi Zogam a dingin na mapannate ah zong zumhuai vet lo mate, angtang taka mapang khawm ding hi hang ei. Ahi hang pawlkhatte bel a zumpih ngam le zumpih ngam lo tawh kisai lo a, Pasian thukik ding a ngak pawlkhat om hi ciang mate, ei kha YouTube tawh hi lel, zumhuai peuhmah lo, Zomi ka hi, ka angtan hi. Ei pen pawlkhatte in maw, a Zomi pen bangci dan a le khat a ngaihsun hiam? Lai Siangtho sungah Zomi ci, Lai Siangtho 66 sungah om kei khawng ci maw. Minamte Pasian bawl hi a, gamgite a khung Pasian hi a, tua thei lo ih ciangin ahi bangah a pau hi hang mate. In ah minamte Pasian hong bawl lam khawng thei le hang, i minamte zahpih ngam huai vet lo mate. Minamte a dingah i panpih huai mahmah hi. In ah a Lai Siangtho sungah Zomi a cih kekkek loh hangin Pasian in ah Zomi in nang bawl kei a cihte in ah Pasian in nang Chin in hong bawl lo zaw kankan ding hi mate. I Chin ngeina kici mahmah lo hi hang a, i Zo ngeina kici ahih ciangin ah mite minam khempeuh in Pasian phat un ci a, minam khempeuh a thupisak pen Pasian hi. Na nam na thupisak theih kei leh na Pasian upna na ngaihsut kik kul ding hi. Hih bangin ah ko bang nupite kong paupau ciang khat veivei kisuang e. Pasalte a pau ding hi ven mate. Pasal ko numeite ciang kong paukhiat uh pen i gam in ah nang le kei nak kisap lua ta hi. Bang hiam cih leh ko numeite pau kei lo kul a kisap luat le Pasian sing le suangte na leng kikosak ding mate. Ko nupite kong kiko zah dong ding vua. Ka sung vua vei mahmah na pen Pasian hong guan ahih ciang, hih nupite hih zahtaka hong liang ahih teh, kei pasal ken zong ka panpih buang sam kei ding maw, takheh pasal ka gam ka lei a ding ken thasan ning. Bang hiam cih leh pawlkhat in i gam i lei a ding a nunna pia khin ta, ei i sum i pai tawh, i hun tawh mapang ding mate. I mabah, tua khit ciang Zomi pen ko teng bek i sep ding hi vet lo, i bek a Zomi a kici khempeuh i tavuan mate. In ah pawlkhatte na tua no tua ci, tua ci, tua ci cin i tel mahmah ding in ah ka deih in ah, nidang in ah gen zong gen zel hang. Meiteite in ah ei sung hong suktuah nadingin i sanggamte hong zang a, thahdo gal hong piang hi. A tawpna ah Meiteite in a thahdo hi ta leh, Paite hi ta leh, Mal i vekin singtang mite cin ah hong that khin lel mate. Hun khat lai in ah amau hong, a pawl bawl dan khawng in a huh dan a kiban a hangin amau i ngimna taktak hi leh Zomi teng a beisak ding hi lel hi. Tua danin a zatna sungah Meiteite a zat mah bangin tu-in ahih leh CNF te in ei sung hong zang hi. In ah a minam nang tua, tua, tua ci keng, a mimalte hi mate. Nang minam dangte in ah Zomite hong do nadingah hong zat mimal hi kei ta in ci hong gen nuam ing. In ah khatvei ciang kampau khawng i kigen ciangin ah kampau zong nam tampi tak om mate. Zomi kuate hiam cih leh Zomi a pom thei khempeuh, nang le kei Zomi a ut ut lo in ah Zomite do ding a, minam dangte i khutzat mimal na hih leh tua tungah Pasian zong heh ding a, na minamte zong heh ding ahih manin ah kua kua ci keng, khatvei ciangin Pasian hehna nang tungah hong tut ciangin kei tua in hong hih, hong khutkhial, hong khutkhial hong ci kei un. Bang hiam cih leh nang in ah na minamte langpang kha na hih manin, mi khutzat a om kha na hih manin tua tuahsiatna a tuak hi kha lel ding hi teh. Tua ahih manin ah tuaten, tuaten ko hong tua ci, hong tua ci, ci kha kei un. Bang hiam cih leh Zomi numeite, women power i cin Zomite, Zomi movement a kidinpih hi lala, Zomi i hihna kidinpih hi lala, Zomi i hihna dinpih lo hi leng ko ka maivuah, na maivuah kong gen nading uh zong om lo. Tua khit ciang ko numeite pen maw, a ya thu deih om peuhmah kei ung ei, ko tua om teng a minthang nuam kuamah om peuhmah kei ung ei. Tua khit ciang makai sem nuam lua a kipei zong kuamah om peuhmah kei ung ei maw, nong telkhiat loh ding vua. In ah Zomite i kipumkhat theih nading le minamte i simmawh le holh thawh a i omnate kisik kik a i om nading. Tua khit ciang ka mante uh na ut dandan vua na bawl uh zong phamawh zong a sa zo lo zah dongin, a hiang a bawlte en le hang, a mimalte en le hang, a hehpih huai mahmah mite ahih lam mukhia ung maw, mukhia ung. Thungetsak huai hi. Pasian in nang le kei a kibangin hong bawl a, hong it a, no kote i mante pen ganhing khawng tawh nong tuaisak uh, a kihhuai theithei nate tawh nong tuaisak uh ciangin bang hiam cih leh siatna sungah om ahih ciangin siatna hong pusuak hi. Na lungsim a om khempeuh nang a pualam a na sep cianga kote khawng na ut dandan a a tuai e na theihna. A hiang nang sungah kua om hiam cih leh Jesu teng lo, Pasian om lo, dawimangpa, kha gilo, gitlohna khempeuh om ahih mana nang tua dana a gamta khial na hih manin ah no a ding zong thu hong ngetsak hi ung. Tua bangin na gamtat nawn loh nading uh leh na minam a zuakzuak mimal na hih loh nading, Zomi innkuante khawng deihtaka langpan hi ding cih dan khawng lungsim nei kei vo maw? Zomite i om mana Zomi innkuan om kha hi ei. Zomi innkuan i langpan khak le maw, Zomi langpang hi ziau hi hang maw? Tua pen kitel mahmah, mite in siatna a bawlte eng lo a, ei tama tadihna tawh a om giugeu le i minam a khantoh theih nading kipumkhat a Pasian maipha a zong dingin nang le kei kisa ni cih maw? Tua teng cawng ya ci. Lungdam ei, lungdam ei, ong suak ziahziah ei, dente ong suak ziahziah teng zong SBT in zong dena ut zah gen man keng cina. A gen nop teng gen man lo dan en dente hun pe lai ni na mate. Nuam tektek ei guai. A nasia mahmah khat ong sim masa ning ei maw? U Thang a cih khat in Zogam tangvalte meh man ding Michigan panin a dollar 450 ong khak nuam ing ei. A sinpi dia cina. Ti cih taka pi ei maw? Ko pen Zogam tangvalte tawh Zogam a a kisam bangbang a huh dinga palai a sem hi ung ei. Nakpi takin a lungdam hang ei maw? Khut beng ni le dollar 450 ei. Tua pen bel sola pai lo dingin a meh man ding mate, bawng khat ai ai zong mate. Nak lungdam mahmah in cin nung lama ko Zomi Women Power ten vok khat ka go zong amau lungdam mahmah cih dan hi na. Lungdam mahmah ung. Tua khit ciangin a sum kem assistant mate, Khanlun tungah mate, dollar 30 kipia cin a min gen lo mate. Tuni bel anonymous zong tam ei. Tua khit ciang anonymous zong a taktak maw, a piate zong mawhsakna hi lo in a maw. Zomi na panpih maw, khuamawh lopi, panpih ding hi lel. Maw kei bang saya bang tun mah kei zong a kipan kei ta e maw. ZIUSA calendar hawm in a. A mel uh en pia a deih uh le hawm, a deih lote pia lo ci dan pia ne maw. Tua dan hi na. Kikhen siam ding, thupi lele. Tua hi na bangmah kuamah zong lau ding tuan kei i Zomi hihna a panpih hi lel in a maw. Tua hi na tua anonymous na ci uh le zong anonymous ang hihsak lel ung ei maw. Tua ciang hia khat in maw. Bawng khat a cin kei le hong zasak kik in ci ei maw, tua U Thang in maw. Lulun nang tua pen na na ciaptehsak uh le, aman 450 ci. 500 ci vet le te bel hoih vet e mate. Christmas thupha e maw. Christmas thupha e na hoih mahmah e. Amau a gol le a gol na zahzah a maw. A piaktak dan, i tangah vok khat gona bek vua a na hawmte uh hi ei mate. Liansiam in a gen khat, ui khat ahih leh zong ka vek un ka kham thei uh a, bawng khat ahih leh zong ka vek un ka kham ci. I gawh zawh na cia cia, amau a vek a na hawm un a maw, piaktak mahmah hi. Sa bak khat banga un, mimtang tangtang phelhawm a cih pen i tangvalten na zang a mate, amau bekin a mehlim na muinam lo in a, a phak zawh na ciangciang uh mate, a kipuak zawh na ciangciang na kipuak tantan, Thangho le Liando banga a ki-it ngaungau i tangvalte hi ei. A piakhia mimal kim Topan thupha hong pia hen o maw. Tua khit ciang a hiah, We Love Zomi pana CN Piang in dollar 20 hong khak khin tai ngei ci ei maw. Lungdam lua hang ei maw, dollar 20 ci. Dollar dena ka gen dan hi tun mi 450 mi bang tam tektek ta maw. Mi 450 in dollar 20 ta pia leng pen tua solar khum le lang a kisam pen tuzan a man ding hi hang ei. Tua hi leh hih project khat a man leh next project hih sanga, bang a leh a tangzai zaw, i zat theih zawk ding project te hong pai lai ding ahih cianga tuzan pen hong hanciam vo maw, hehpihna tawh hong hanciam tantan vo. Tua in a kihel nai lote tun ken ko innkuan in zong dollar 200, president te innkuan in zong dollar 100 cih dana mate ko ko dai in ka hun ka nai uh pia. Ka aw bei lianga pau. Tuang dollar tawh zong kihel veve lai kai ve ua. Ko pen hih ka nasep uh pen sum a deih hi lo. Min ngah nuam hi lo. Min ngah nop man hi lo e, kei bang bang min thang khin lo mate Zomi lakah maw. Tua in a itna veina ahih cianga ko hih dana kipiakhia in a no a enten zong mate. 10, 20 tawh kihel un cina challenge hong sam nuam hi ngei maw. Hong at ziazia lai vo maw, hong at ziazia lai vo. Kisim kha nai lo khat, Khualpi Hau Nu. Ci dena ka sim khak, Malaysia pan 100 ka lungsim hong sukha lua mahmah ci in. Wow, lungdam lua, lungdam lua. Khualpi Hau Nu ci maw. Khualpi Hau Nu ci maw, Khualpi Hau Nu, nakpi takin a lungdam hang ei maw. Malaysia te pen nasia mahmah ei. Singapore lamte zong hanciam di ve vua. Singapore ah Zomi it mi tawm maw, koi ci dan. Francis Zam Kim in dollar 20 ci maw. Francis Zam Kim in dollar 20 maw. Dollar 20. Dollar 20 hi. Sian Piang zong dollar 20. Sian Piang pen sim khin ta. A man bang khak khin a ci ei ve. A man bang khak khin ta nga ci ei ve maw. Ahina. Bad comment pe dingin a ang kah kei vo maw. Media ten ong ban pahpah ding na maw. Na et sim nop kiau ko le pen na en hi ciat lel vo maw. U Thang in 450 ang khak khin ta ci zezen ei, Michigan pan maw. I bawng man ding ei, nakpi takin a lungdam hang ei maw. Ngah mah. 450. Ngah mah ung ei. Wow, lut ta ci. Tua dana a it mate Zogam tangvalte a it ngaungau zong mi hon khat mah na om hi ei maw. Tulaitak pen a poina pen a poina ci ciang hih revolution ku ngai a mate. Revolution panpih kei leng a mi tawh kibang lo mi nong neu mun te a ci kha khong khong zong om e maw. Revolution zong panpih ding hi, i Zomi Zogam zong panpih thei lua. A nih a semkhawm thei a cih pen na tel ding un ang deihsak i ngei maw. Dena nungak nu khat ka gen dana. Tawlai hi, tawlai hi, a pa ding ina ZRA pen khoniat ding cih pen ki brainwash maw ka i cia maw. Tua pen hi lo mate, tua thu pen lulun in zong den khong teng gen lai le mate. Tawlai hi na sep uh hang zong na Zomi hihna pai thei tuan lo. Panpih thei veve, kihel thei veve mate. Na mipih na sapihte, khangnote, i galkapte, uh thei veve hute, cih zong hi teng panin ang gen nuam ing maw. Ok, tua hi leh, Ni Cin nang na gen nop om hia? Dena, na gen nop teng gen man lo ci nei ciang a. Pipi pupute, Pu Theu Pum Mualpi a cih zong den kipulak kha lo dan maw. Tua zong khat ong cawng hia kei khin ing ina. Dena, makaite ong gen gen mah banga gen kizom a. Tua, tawlanzi ahi zong, i minam a ding, i mapannate hi zong a pen, hi danin ei i Zokam pau tawh genteh ni ci leng, kisunin kibang lo deuh se ina tua pen, a kisuna a kibang lo deuhte zong huang sung khat, inn sung khat a kizang khawm hi ci. A tomin gen nuam ang bang hiam ci leh unau peng om ina tuate pen kisunin kibang siset ci om lo maw. In numei le pasal zong hi thei, numei tuak zong hi thei, pasal tuak zong hi thei. A duh uh zong a tuam tuak kong hi, a deih uh zong a tuam tuak kong hi, ahi hang inn khat sungah kizang khawm. Khat i sep theih loh zong khat in sem thei. Tua hi cianga, a tua mah banga, gentehna pakin ci leng, gua khat le mau khat pen kibang lo maw, kisunin kibang lo. Ahi hanga, amaute i po theihna leitang mun le mualte zong kibang. In, kisun mahmah hi ve maw, tuna mau khat pen, seng ding khawng, lawh ding, ciang ding khawngin va bawl sawm vo. kingah vet lo ve, kingah vet lo hi thei lo. Tua cianga i gua khat pen mau i kizat theihna munah zat sawm leng kizang thei lo. Ahi hanga amau pen kisunin kibang lo hi mah ta se leh inn khat sung a vanzat khat dinga kizang khawm thei. Mau ahih leh pen dai um nading khawnga kizang thei. Gua cianga pen inn sung vanzat dinga kizang thei. Mau cianga pen innpi um nadinga kizang thei maw. Guate pen kilem kilem inah senga i phan nop ding le themkhat a sah zaw deuh cih dan maw. Seng vanga, seng zinga i phan ding le themkhat a nang lem dan a pa zaw deuh. Cianga i phan ding le sah zaw deuh, lo a i phan ding le a pan zaw deuh cih dana. Tua dana kisek inah kibawl inah ahi hanga gua le mau pen kisunin kibang lo hi mah nan le zong inn khat sunga van khata kizang khawm thei. Cih dan i telsiamna a tu lai vai dan inah i telsiam nia. Tua i ciang lai vaten zong na tel uh le tel mah na cing ziahziah vo. I tawlanji sungah zong a kizang khawm thei vive hin. Kibang lo aih cianga a tuamtuak mah a i zat kul kigawm teitei thei lo. Ahi hanga inn khat huang khat sunga i kizang khawm thei. Tua khempeuh zang khawm a i hih cianga i innte bitin maw, i huangte bit, i innsung vanzatte kicing. Tua hih cianga kibang loin kisun. A kibang lote a tuam ciah a nak buai mahmah khangno pawlkhat ta dingin a kibang lo aih cianga a tuam mah i zat kei leh kisegawp zawsop aih cianga a kibang lote a tuam hi. A hang om lo hi, a kibang lote ciang a tuam mah hi, a lamdang hi lo hi ci. Tua teng tom gen ziau ni ei leh. Lungdam lua, lungdam lua, i cik mahmah ve ni cinin beh amah a kammal zatte bang kei bang Zokam a cikte khong tel khol lo e, tua mau khong a cik gawp khong mah tel nawn lo cih dan in a maw. Tua na thuthak tampi Zomi Women Power Live a en bel khantohna vive i ve aw, kammal thak Zo khankhual ci khong, nam khandal ci khong, ko bang tun thawlsa kisam ziahziah nam khandal. Kisam lo pian teng sam. Cih dan a zang thei mahmah e, kammal thak tampi tak kisin toto mate. Kei ka omna mun man hei Zomi ka hi hi cih ta khong e maw. Tua dan khong sin toto hi ciangin ah hih Zomi Women Power Live na et uh pen nop a sa ding, a khangto tuam dingin a zong lamen ing ei maw. Tua hi na, dena 450 ang khak Pa Thang in zong mate. A kicin kei leh, bawng man khat a kicin kei leh hong piak beh ding ci-in ah hong kamciam in ci lian ei mate. Tua in ah bawng a gawh ciangin zong hoih takin ah amau min, innkuan minte zong na pulaksak uh le mate, U Lulu nang. Hoih takin ah na gensak ding. A hoih dan mate. Ko ka nupite na hong gen pak leng ka lunggulh mahmah i tangvalte pen Christmas ciangin ah gan meh khat a limci mahmah khong bawlsak nuam e. A hiang a lawmten thusuak hong nei ta dih dih, a thusuak uh pen i pi le i pute ka dawh masa ni ci hi ta dih dih. A tua hi le hangin i tangvalte sa go zo ding maw ci kawmkal laka mate. A lamdan dan hi a, Pasian in thupha hong pia, meh si ding khong hong piang ci. Amen, hallelujah. Pasian khun ma lo tua ci ding i hiam mate. Hong susu kei bo, Pasian hong ompih lua hi ko Women Power te mate. Ka manu pen Indiana panin dektak a hong bawlsak na hi uh maw, tua zong hong gen nung ei. Tua danin hong bawlsak kei vo mate. A bawl pen zong hong tel sitset hi ung mate. A bawlte i a ya zong en kan leng na hoih het lo. A hiang bel a zi tawh kikhen cih khawng mate. A gin na het lo teng mah in a ka mante hong bawlsak, hong tel sitset hi ung maw. Hong bawlsak nawn kei un. No, na suan na khak ding uh zong awlmawh lo zah dong a mate. Na zi uh zong awlmawh lo zah dong. A hiang kote pen Pasian tanute ka hih manun mate. Pasian ompihna a ngah ka hih manun ah nong koko ciangin ah, no le no kituisa buah hi uh teh maw. Hong koko nawn kei un. I cih mah bangin denin zong Tedim khua sungah thaumuk tawh sumdawngdawngte zong na khawl ta peuh un, i mi i sate. Cimawh genthei kawmkal lakah thaumuk ngat in ah sumdong lo ding hi hang, Tedim khua sungah maw. Ina tun hong pia khia ziazia lai buau. Aw, dena pen maw, innkuan pan hi lo ci, Michigan kipawlna pan ci maw. A gen khial hi a ngei, Michigan kipawlna ci. Ok, hong at ziazia lai vo le tua le maw. Mipi a lawp tuam nangin a tua bawng man zong a pasa mate. Hau Niang nang a ka bang a le a kigawm in a tuni i ngahsa dollar bangzah, Malaysia sum bangzah cih pen na gen ding a ready hia, ai kei le na tuat phot dia? Tuni i ngah zah gen leng zong a pia beh dingte zong themkhat ngaihsun thei cih dan. Tua mah hiah Mali pan zong khat in ah min gen lo ding Malaysia dollar 100 ci leuleu ei mate i pen. Wow, lungdam lua hang ei, lungdam lua hang ei, ngat ziazia lai bo maw. Ni nuam ong, ni nuam in ong contact in cei ci maw, min gen lo ding pen. Teng a ko pa in zong 100 ci ei. Wow, wow, wow. Pet na ka muak ni ei, tua zong U Hau Niang. Lungdam lua, lungdam lua. A hun khempeuh ong kiang zong maw, dollar 50 tawh ci ei maw, khat in tun ong at leuleu ei. Dollar 50 ci ei, kei min na na ciamteh phot bo le maw. Dollar 50. Min gen lo tampi a nei maw. Tuni pen. Na vei lam khut in, hiah na tak lam khut a piak khat lek i khut zong theisak lo ding ci, tua pen Lai Siangtho pen tuni ong kizang mahmah hi ei ci khat maw. Jesu kammal tuni ong kizang peuhmah dan hi ei. Hau Niang dollar 100 ci a, a at pen Zomi Women Power pan ki at pen kua ia dena sim khin lian maw? Aw, Mungpi hi ei tua, ka pau hi ei. Aw, okay, okay, okay. Mungpi hi na tu ciangciang i ngah dena, Zogam tangvalte mehman ding ong kipia tawh kigawm in ah, 1430 dollar maw. Wow, wow, wow. 550. Aussie pan 100. Tua teng. Malaysia pan zong 550 kingah ta maw? He, he. Wow, na sia i mate. Tua le dollar a vek a 2000 kim bang kingah hi ta i, hanciam toto lai ni. Ong at ziazia lai vo. Hih pen dena i gensa mate ong lut kikkik zong mi a thak zong tampi om ahih ciangah. Christmas kal a hi maw, Christmas hun cih pen. Hih Mangkangte bang maw, Mangkang Pasian thu um mahmahte bang. Zi pai lote na zi man khong piasak ziau ci khong tam mahmah, amau tua pen zang ngiat e. A theih ngei loh mite tungah zong amau thupha bawl. Walmart khong kituak leute na mai-ah, a mai-ah mi a omte khong amau piaksak ziau. Buffet khong tu le hih ka gei-ate a ding kong piaksak nuam ci ziau, amau tua na a pia e. Thupha i hawmkhiat kha hi tua December kha maw. Thupha teng hawmkhia ziahziah ding. Tua hi ciangah ko bang tun hawmkhia khin ta, kihel khin kaih teh. No teng ong zawn hi ngei maw. Tuni hih live en napi in ah dollar 20 na kihel zawh kei leh US ah om pipi maw. US ah om pipi dollar 20 tawh hih, Zomi na hih pipi. Zomi pom pipi. Zomi mah support hi napi in ah dollar 20 tawh hih solar mei man a na kihel zawh nai kei leh bel na kisapna khat om ei. Maw, a Zomi panpih lo a, a Zomi deih lote bel hong kihel lo ding mah hi in ah. A Zomi mah panpih ing, Zogam tangvalte mah panpih ing a ci hi napi in ah hih solar dollar 20 tawh nong kihel ngam nai kei leh bel na kisapna khat om ei. Thu nakpi a ngen o. US tung in ah dollar 20 na piak zawh nai kei leh bel a piang lo. Maw, Christmas kal a hi ei maw. Nang a ding in ah meivak ding, na khantawn a meivak ciuciau a om ding cih khawng ngaihsun kawmkawm un la, na lungsim kongkhakte hong hong vo. Mi 400 in dollar 20 ta pia lehang dollar 8000 a kingah ding hi ziau ei maw, tuni maw. Hamsa vet lo ahih teh ngat ziahziah vo ci in ah ong gen nuam ing. Christmas song khat ong hong ve vua a lem le ci, tua zong hi mah ei. Tua ve, a masa pen in ah den a RCM, Liantawng RCM i ta pen mate. Kizong khin ahih ciang tua pen media pan, media in ong hong in la. Tua khit ciangin ah Christmas la khat pen bang la deih. Nang GS Khai nang na deih pen maw hia Lulun maw kua hiam khat a link na khak o. Christmas lungzuanna la, cih dan khat. Tua nang deih penpen la na khak o maw no. GS Khai le zong amah zong kihel tawntung in ah no i request te pen maw tua na khauh pen dollar ong la lo ding in ah ong honsak ding hi ung ei maw. Tua na la khat ngai khawm phot ni mate. Lian a la pen ngai phot ni, tua khit ciang dente zong Christmas la zong ngai kik ni mate. Ahi dia. Lem ei. Okay, okay. Zo lo ding ka hiam ci in ah na lungsim kongkhak teng uh maw, na hong ziahziah vo maw. Hei na i muh ciang, zotui nunkhum ning zo ding, aw lungdei teng kim nawn lo ding. Sun ni mual dawn liam a, muikhua hong zingin, Zogam vang a tulvua, luang le zan mial nuai a, genthei thuakin laigil, kia le selung zuan tawh, ei Zo leigam hong pa, lun ding hai bang ngak la. Do lai dai bang pheng a, Zogam a hong pal ciang, khua bang a hing lai teng, dawn bang tuak i muh ciang, zotui nunkhum ning zo ding, aw lungdei teng kim nawn lo ding.